Si kardom don marli atum ajak dingklui pen, e-ok ta asapso kememe lapuson dokoklo pen along along, the Karbi Anglong kangpi chot kalilo, la, kaprek prek, lapu mei meeting kedokok ajoine rat pen kachingki kachethan live kevang asapso katora lapen apor kachetonte asapso dochetlo lapen non ta asapso porphai, nerkep ra chitim along, so, throksi ra chitim alongsi vangji pulo tame asapso kelet dochetlo si labang kadia, chonghai-iklo. Lasi, jasemet pet abangke pini, live kevang pen kachingki kachethan ponji lapen, lamthe kapaklang ponji pu abangke pini hejong amo, pherangke amei ta phai-iklo. Dak nelitum penang an atum pen kachingki kachethan penang chingvaidet pen abangke ongdung atum abangke kechengsi neli pachini kangtung abangke labangso akachesong ke komane Litsong Rongphar, komane Harsing Hanse, mane Lipson Kro, mane Edison Tokbi, mane, Arobika Senarpi tangho, komane Bidya Sing Ronghang, komane Jona Sing Rongphar kedokok pen pini laso kachesong abangke pini asap vet noi. Sorkar atum pini nangchini, Assam angkangpi nangpangthek, Assam angkangpi ardi nangkepi, council atum ardi nangkepi lapen anparta me, akisung mukha kapachun ponji, kapapleng ponji, kapachok ponji pu ajak a-resolution lapen a-conclusion along kevan ke, pini labang sirkep a-leader atum karjap lapen kachesong ajoine kali, aphong aphong laso alam thanlo. State atum pini ardi nangkepi, kaprek kaprek akhei atum pini ardi nangkepi, sorkar atum ardi nangkepi, akisung mukha pini ka-highlight pon, ka-address pon, kapachok ponji, kapapleng ponji aphan pu halabangso mukha, nangkekroidun nangkok. Lapen klempo pu halabangso alamchak, lapen halaso angdeng nangle nangkok abangke, amutpi alam abangke lake, neli kachesong, komane Litsong Rongphar tangho, komane Angtong Ingti Kathar, mane Edison Tokbi, komane asongja apo atum akarjap ajoine kali. Laso akachesong kepleng kopi apotlo pulo tangte labangke amutpi abangke Karbi Anglong arat atum kethur ajoine. Rat atum anuttin abangphu Karbi pu atum anke party song lapen dhorom arpu abang chelangle pin pen jasemet pet la Karbi kachepathe. La Karbi arpu kachechini. Karbi atum akisung kachepangthek. Party song aphan charkan-et pen, khei atum kesung, khei atum akepho longle phelang alam ke, lapen jasemet pet Karbi Anglong along emethang elongle phelang along masi nonke, emethang adim along masi elongle phelang kangbo pen chenglok lahai kadokave do-an aputhak apot jasemet pet Karbi atum kachechini, Karbi atum kachepangthek, Karbi atum karjap lapen Karbi atum kacheto ajoine si pini sorkar atum kengkam isi vet le chejor noi, lamchak pule punoi, pirthe jat noi pini laso angdeng nangkele roke pini labangke rat kethur ajoine. Lasi nelitum ke kecheng mana pulo, hunger strike bang sirkep atum aphan tini adoi. Neliphan ta hunger strike lang do pen neliphan nangtini noi. Komane dak, abangphu kachesong along do hala ta tini noi. Non jasemet pet ilitum kachini nei abangke ilitum akisung, ilitum akemang lapen ilitum akechok. Ko-an angdengsi kele ma kelele ma. Ko-an angdengsi kepleng ma. Ko-an angdeng kachingri thek ma. Ko-an angdeng kacheto thek ma. Lapen anparta ning kangsam nei. Laso kachesong along pini sorkar atum implementation apart mukha abangke kapapleng pon halaso an, anparta me jasemet pet ning kangsam ning kangsam nei kedamtang apor ta ning ningjelo labangke pini kai Karbi Anglong, West Karbi Anglong pu chini. Karbi atum aphan kilu pu atum. Karbi atum thekthe. Karbi atum aphan nangkehijim. Karbi aphan nangkangnek choi pu atumsi pini abangke netum pini Karbi atum alongsi charlidun dikdiklo. Karbi atum aphansi pini ke nangja thunoi pusi puthu. Karbi atum abangsi nanglang ponoi pu aphansi Karbi atum aphi si nonke nangkedun thu nangchetodun thu. Lasi halaso abangke Karbi Anglong along prekjam aparty along le donoi, song along le donoi, pirthe nahok lo Karbi pirthe nangkedo-an a-Karbi atum ke Karbi pu atum an abangke eman peng abangke chelong pon rapetlo. Lapen eman abang themuchotlo pusi neli abang theklong lasi hala abang ta isi abangke Karbi atum kehailo. Lasi hala kadokave abangke kecheng pen chethanlo. Ni non plain a-Karbi atum punoi, Kamrup lapen Sonapur kedo Karbi atum punoi, alanglitum ta dak Karbi Anglong along vangsi alanglitum ta mekri meklang nangchiru set nangcharnap set dak. Pi apot ma pulo tangte Karbi aphan nangpangthek nangpathe pu. Halason thotsi kecheng pen pulo labangso kachesong ke mane songja atum karjap ajoine kali. Laso kachesong ke komane atum kethur, komane atum, kethek reset pu ajoine kali. Laso kachesong ke komane atum, keja tangho, komane songja po tangho, komane ne anok bepi tangho, komane nok bepo pu ajoine kali. Labangke Karbi Anglong along Karbi pu atum an isi akacheto karjap lapen kachingri thek lapen ka-arpu kachechini. Kaike itum party amen pen, song amen pen, dhorom amen chethak onglo non abangke jasemet pet amutpi abangke Karbi atum abang non, methang akesung abang chepangthek nangpo pu halaso apotsi pini laso angdeng eman apeng achelong punoi, Karbi atum aphan isi ning isipet kedo punoi, Karbi aphan nangphere, Karbi atum aphan ardi nangkipi le punoi, pirthe jat nangpangthek abang halaso apot chot pusi kecheng ta rat pensi kecheng, kejut ta rat alongsi jutdampo. Kecheng ta rat pensi karjap, rat alamthe si kapathe, rat aphansi rat alamthe si ke-enpon, halason thotsi kejut ta rat alamthe alongsi pejutdampo pusi ha kecheng mena pulo. Lason det pen rat ameipi komantu si kedo ma pusi pupiklo si pini arni an kachesong tang an tame mesen lapen henodak puta netum pupe. Choklo puta pupe, chokche puta pupe. Ning kangsam puta pupe, ning samse puta pupe. Pi apotlo pulo tangte rat pen kachingki kachethan patepdet si jat ta itum abangke kroipo lapen dengponpo. Recho amen pensi chingrumlo, recho amen pensi pathelo. Rong asar amen pensi chingrumlo, habe pinpo amen pensi chingrumlo, habe pinpo amen pensi pathelo. Halason thotsi Volongkom Aji along non dak nelitum aphan non, talks kedo pen kachingki kachethan kachingvai an. Volongkom Aji along eviction klemlo. Ladak ma alanglitum pu abangke, ARO pen chingki chethanlo, neli ke hadak adim an abang palidam thekthedetlo. The konane ke asapso konane, chelang nangkok. Halason thotsi Volongkom Aji along phase one, phase wise si klem pusi pu, phase one and phase two pusi pu. Lasi phase one alanglitum eviction keklem abangke, konane abang ning kangsamse dokoklo, konane abang keklem nanglang dokoklo, halaso abangke phase two along tangsi klemponji pusi pulo. Lasi halaso abang ta kalang, komantu si keklemji ma, lapen ko-an derlang ma. Peder-o abangke hala ke rat si kroikrelo, peder bomlang pulo tangte hala ke kachesong abang thurthu nangkokpo. Halason thotsi pini trading license review klemji hala abang non chengponpelang. Fencing kangkai chengponpelang. Lapen, survey keklem nei dolang hala chengponpelang. Kheroni Girls School lapen soil conservation aphan, chengponpelang. Survey keklem abangke sorkar pen hadak Kheroni along soil lapen kaprek prek along abangke hala survey abang klemponbomlo. PGR along survey abang klemlo. Puvoiphit pusitame pupo ho. Hala eviction keklem a-process abang hala abang chengponpelang. Lasi ahoklo, sorkar atum pen ahin pen, kai arni, kai amang klemte hala abang ta chorolo nelitum ahin pen ta. Ta lapu anat ke chokchelang. Kachoro alam abang kethe abang ke hadak departmental office mukha ko-ansi kedo ma. Non dak irrigation do, bank do, police station do, APDCL do, PHE do, dak la education block do, lahai do-an abang ke pu Karbi arong parai si vanpetji pusi pu. Lasi halaso abang ta ni krepho apor kipi pulo tangte labang komantu pensi kechengpo. Komantu si keklempo. Lasi lapuson thotsi pini ahoklo, pini sorkar atum laso aphan abang athe laso kachesong amen pen komane avi phik bu nanglo, komane apran dam nanglo, komane atum mekri meklang do nanglo, mane atum pajangre nang, mane ke pahemi nanglo. Lasi laso abang pini kachesong, aphan pathe pen, laso angdeng sorkar pen kachingki kachethan angdeng nangle pen, penang an abang ke sorkar atum pen, lamrai dengponlo, klemponpo pu alanglitum isi resolution abang dengponlo. Lasi halaso a-resolution kedengpon abang ke hala aphan abang man pilo nelitum ta. Sorkar pen itum klempo, sorkar pen itum paphrangponpo. Hala abang ke nelitum ahin pen ta man pilo, nelitum ahin pen ta, halaso man kipi ateng pensi nelitum ahin pen ta apor ta sorkar aphan ta klempo pu along abang nelitum ahin pen ta kroiponlo. Sitame halaso man peng kipi sorkar atum jongsi klempo, pechok nang, lapen klem nang, pu lamchak kachechak, lapen kachekroi along. Lapen sorkar alamthe aphan pini man peng kipi, halaso man peng kipi aphan, kipi pen jongsi, alanglitum jongsi, rat aphan jongsi, chongthui thurong, lapen chobai thurong, lapen kapangkre, lapen keklemkle aphan chesik thurong pulo tangte, halaso aman peng abang ke avedetsi kachesong angdeng abangsi chengpon nangkokpo. Lasi amutpi alam abang ke lalo, pini arni an sorkar atum next talks kedo abang ke penam, next talks lapen andunthu abang ta kechengsi alam kapaklar kangdung abang ke next a-talks abang ke state pen kachingki labang ke after 25, mane 26 January aphi abangsi kachingkiji pu aphi abangsi birta longlo, 26 Jan lo, 26, 27, 28 alongsi kachingkiji pu abangsi, amutpi abang ke niphai ingkoi ra pho aphisi kachingkiji pu abangsi birta longlo. Lasi pini sorkar ahin pen kopisi keklem ma, kopisi kedam ma, kopisi kachingki kachethan ma, ko-an angdengsi keklem ma, ko-an angdengsi kechok ma, ko-an angdengsi kechokche ma. Lapen kevangji lang arni kopisi kachingki kachethan ma, kopisi kachekroi ma, kopisi kachekroikre ma, lahai kadokave angkangpi abang ke ongdung atum abang pulo, rat ameipi komantulo, mantulo kachingvaipo ke, mantulo kachethanpo ke, komantulo puthot kacheto thupok pu halaso abangsi penang atum arju atum dolo, lasi halaso abangke Karbi Anglong atok ano atum do-an atum ta laso abangke pini pherangke chatai mena pini Angtong Engti akehai. Nelitum jokjaksi pini dak chesong rapet atum ansi pini chetolo. Puthot rat ameipi pini arni an kachingki kachethanji, kapatir piponji, keklem kedamponji halaso abangke rat ameipi niphai laso abang non kevangjilang. Niphai 30 mate 30 January. Mane labangso chiklo Arkoi niphai 30 arni phelangpi konatsi choche junje. Ihut isi Karbi atum niphai 30. Karbi atum ihut isi choche junje kachesong adim. Hala abangke phelangpi Pator arong. Dak choche junje kachesong adim abangsi rat ameipi abangke doponpo hala daksi. Lasi rat ameipi kedo along, halaso along abang jasemetpet abangke, amutpi abangke lake rat atum ahin pensi pini kopisi keklem nangji, pisi keklem nangne. Ning kangsam nangji ma, ning kangsam nangne, kanghong nangji ma, kanghong nangne, chok ma, chokche ma, pirthe lahai kadokave alam do-ansi halaso rat ameipi along abangke chethanponpo. Lasi amutpi abangke sorkar atum ahin pen keklem kedam kechok kechokche kele kelele aputhaksi kechengsi abang chingki chethan chingvaipo, pahemsopo. Haladak itum jat ta rat pensi itum rat alamthe abang chepachoipo, arjupo. Lapen anparta me kechengsi abangke lalo lapen eson abangke konatne konatne ke ilitum along akechokche thedung thedung do. Sorkar atum kechokche dolo, council akachari atum kechokche dolo tame lapen anpar abang tame konatne ke ilitum rat aso vek angbong, rat aso chatdi, rat aso vek atum akechokche konatne itum along kethedung kethedung lapuson do. Apotsi konatne ke emethang angbong tame kachepakeng nangji, kachepachokpon nangji lapen kachekroi lapen kacharjupon nangji lapen kachejongpon nangji akenangsot do labangke ilitum rat aso vek lake neli pen kechengloklo. Party chipu nangne, jara party ta itum pupe. Tame laso abang jasemetpet abangke ilitum angbong kachingki kachethan abangke emethang angbongsi chetokphrok pen emethang angbongsi jat tame itum abang kachesong, jasemetpet non bisar lam lang nang pulotangte konatne kene itum khei angbong Karbi arat atum konatne ke ilitum angbong ta kechokche dokok apotsi ahokpet abangke pini laso angbong nangleloklo. Ilitum akechokche dokok apotsi pini konatne konatne ke khei atum nangkesung nang, nangkepho nang, nangketora nang dokoklo. Lasonthotsi sorkar atum ta konatne kechokche thedung dokoklo. Halaso apotsi pini nangkepho nang, nangchetong nang dokoklo. Apotsi sorkar atum kechokche aputhak, sorkar pen alamrai kachekroi kachekroikre aputhak, lapen methang khei angbong kachepakengpon nangji aputhak lahai kadokave do-an ha kecheng arni pen rat ameipi phaji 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 pu halaso rat ameipi abangke non labangso chiklo niphai 30 Arkoi chiklo, Arkoi niphai 30 mate 30 January labangso chiklo si non doponpo, non apor abangke ni throksi ni nerkep etlo. Lasi halaso along abangke ilitum ke Karbi aphansi arpu pekoklo lapen Karbi atumsi arpu chechini nangpo. Penang atum abang pulo ladak abangke o lake rat chari alam pen kaprek prek nongno kevan atum dolo. E lapu kechokche tangho, e lapen kechokche tangho, e lapu kalilang, e lapen kalilang pu kaningje atum dopiklo. Ning samse pu atum ta dolo, chokche pu atum ta dolo, mane e kepinrem atum ta dolo. Sitame laso kachesong ke ha kecheng arni pen ta anuttin aphan ta tovar si cholanglo. Vangnon, nangjanon. Laso kachesong ke ahemphu ave. Laso kachesong ke kacheja kalilo. Ko bang ko-an ma dak kevang atum an ke kachingki kachethan chepahemso bidi sore chepachoi pen ne ilitum abang kengkam chejorpon nang pusi anuttin kevang aling aphan ta halaso aphansi kachingki chethan pedoponlo. Lasi ladak lang nang pulotangte jutang asong pen chenglok, lammet amei pen chenglok, recho pen chenglok, rong asar pen chenglok, habe pinpo pen chenglok, rong arat pen chenglok, havar 26 athe talks kedodam ne kachingki dam kali, rat amei si kedodam athe havar state along talks kedodam pini bang 40 50 amonit hadak jangje set si chingki damlo. Council ta lasonthot si chingkilo pulotangte pini neliphan tangho, komane Ingti sangho aphan tangho, mane Tokbi sangho aphan tangho, mane Rongphar sangho tangho pu pu-an anparte anuttin ta nelitum ke pini sorkar atum klemkledet pusi nelitum ke kachesonglo ke. Apotsi nelitum aphan non bisar alam neliphan anparte ilitum karju nangji abangke dak chesong rapet atum ba kachesong choche junde kachesong anparta jasemetpet akarju abangke la rat chari mate la council kachari atum jasemetpet alanglitum aphan abangsi karju abangke itum abang patini nangpo, halaso abangsi itum aseng tong chepado nangpo. Apotsi niphai 30 arni abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum do-an aphan ta monit avedet. Nelitum ke therak-i pulote Karbi si therakpo. Monit chetopik, Karbi Anglong, Karbi arat kachingri, kacheja, lapen ning isipet kedo, me thakthak, lang thakthak, sunek, sunok, halaso angdeng abang jongsi dokok pulo pulo tangte, halaso abang ajasemetpet abangke, Karbi atumsi eman abang dothurapetpo, lapen ardi abang ta dothurapetpo. Apotsi, niphai thomkep arni abangke, anuttin a-Karbi atum ta ha kecheng pen arat, keklem kedam, sorkar atum keklem kedam, kapachokponji aphan, kapamiponji aphan ke halaso aphan abangke kachingki kachethan chingvai dak nangji, rat pen sejata chingki chethan dak nangji, chingvai dak nangji, pupo ho, kachejongponji punoi, chokchelang punoi, choklo punoi, kachesong chengpon nangpo punoi, non aphan ington pine hala abangke rat amei pidun nangji pu, rat ongdung atum ha kecheng pen, laso alamsi men, komantulo pu alamsi pubom apotsi, apor angle tanglo, rat ameipi abangke niphai thomkep mate, non kevangjilang, arnisi dopo pu halaso abangke thekphronglo pusi halaso aphan abangke pini pen abangke halaso arni ke pirthe sonsuri asai le dopo pusitame. Sonsuri asai le donoi, sonsuri, akisung le donoi, halaso arnisi det det abangke rat pen kachepakeng kachingki kachethan pen labangso akachesong kapangdangponthu pameji aphan, sorkar atum pen labangso eviction asai abang kapachunpon serakji aphan, PGR, VGR pen chenglok, Karbi Anglong atok ano kedo keklem kedampon nangji achatai do-an along do-an kapapleng serak kapachok serakji aphan abangke ilitum jasemetpet halaso arni abangke kadokave atok ano Karbi atum do-an a-Karbi pu atum an abangke cheto pu abang si ning theklo. Lasi halaso along mong kaprek kaprek akhei atum ta non Boro atum punoi, Dimasa atum punoi, pini Garo atum punoi, prekjam akhei atum ta haladak abangke alanglitum ahin pen ta nangcherap nangchetu lapen nangpaledunji pu abang halaso abangke alanglitum ahin pen abang ta birta nangpilo, lamthe nangpalelo, halason thotsi jasemetpet kapatirpi ke itum Karbi atumsi patirpi nangji, Karbi atumsi chepakengpon nangji apot halaso abangke jasemetpet ilitum ahin pen abang, pupo ho, kachingki kachethan abangsi jasemet pedopon nangpo lapen halaso arni abangke Karbi atum ko-an chingri thekma, ko-an chingri thekma, ko-an chetu thekma, ko-an chepathe thekma, nonke aphrang a-Karbi kali, nonke kachinghon, kachingri lapen kachetu a-Karbi. Halaso abang itum kachepaklang nangji abang halaso arni abangke Karbi arni pusi hokpo kehok ta. Kehok ta Karbi arni pusi hokpo, khei apharman lamrai kedeng amei. Karbi arni lapen khei apharman lamrai kedeng amei pusi hadak abang hokpon ipu. Non bisar alam Karbi atum kur kepon punoi, longle bondhok pai kas kipi punoi, longle lease kipi punoi, lapen chenglok, penang akisung methang angbong kachepakengpon nangji lapen kachelangpon nangji halaso abang do-ikpiklang. Apotsi atok ano kedo-an a-Karbi atum ta jasemetpet labangso pherangke achatai pen, kapachinipon abang la-ik helo. Kapapleng serakji aphan, kapachok serakji aphan, lapen kopi abidi si meji ma apotsi havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an atum abangke ilitum ahin pen kachingki kachethan abangke pedopon-ik nangpo, lapen halaso abangke rat ameipi kopima chipu nang, kopisi bidi sore abang chepachoipon nang, lapen kechokche aphan halaso achatai pen jongpon nang. Lasi labangke kadokave do-an dak non live nangkelangdun a-Karbi, arat do-an atum tame, nanglitum tame la niphai thomkep aphan abangke chesik chedangpo, lapen nanglitum rong rup jirpo jirpi do-an atum, nanglitum ta laso abangke pachetakpo, chesik mek-et pen kedopo pusi ning theklo. Halaso arni abangke rat akar-i atengsi, rat achatai si vanlo, rat achatai alongsi jat achingki nang, rat achatai le jat alamrai ta deng nang, rat aning kehang atenglo. Athe pini arni laso kachesong ke nelitum ta pini nelitum alam athe pen ateng le kepon nangji pu ta pupe. Lapen komane keja abang ateng pen le pon nangji pu ta halaso ta pupe, labangke recho amen pen chingrum nang, rong asar amen pen chingrum nang, rong asar recho habe pinpo Karbi arat achatai vek along hadak chingrum nang, haladak pen le keme kechokche aphan abang ilitum abang mit mathapon-ik nang. Apotsi, amutpi alam abangke tame, kachesong abang un-an abang ilitum ahin pen abangke ingsamjin pen. Ingsamjin pen kedamtang apor atum langlo. Penang an chekhanglo, penang an chipulo tame, konane konane abang akechokche akelele dokoklo, lam charjujedetlo, itum pini soluk sodak atum abang kejap dokoklo. Ahoklo, ning kepung dokoklo, ning duk dokoklo, lapen ning keso dokok pusi pini Karbi atum halabangso ning kepung, aphong phong kachobai, aphong phong, halaso angdeng dokok pusi pini laso angdeng abang nangleroklo. Lapu. Lasi sitame, kachesong abangke itum soluk sodak pen, kachesong pen kechunponji kali, soluk sodak pen, hem rit me chekai pen kechokponji hala pu ta kali. Apotsi chesongji pulo tangte ilitum ingsamjin pen chesong nang. Chesongji pulo tangte itum, aron ateng pen kopima hala abang le chesong nang. apharo armung kali, Karbi arat si kachesong lapen asuri armung si kachesong pulo tangte ke-un-edetji lapen kechokchedetji pu labang thangnat alam ta ave. Komane khei angbong kemen charvo nangji pu alam ta ave. Komane ahem, Karbi hijan charvo nangji pu alam ta ave. Ilitum abangke kechokche kopima halabang ilitum chepakeng ponnang, halabang ilitum chejong ponnang. Apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame lahai khelo. Lasi, sorkar pen puthot kachingki thui abangke niphai ingkoi ra pho aphi si chingkipo, council pen ta laso aphi si chingkipo, la chingkidetlo pulo tangte laso angbong abangsi rat ameipi abang niphai thomkep abangke rat ameipi abang dopo, lasi rat ameipi along kopima haladak ilitum abang chingvai-ik nang, haladak mene puthot itum kengkam abang chejor pon thik lonang. Lasi Karbi pu atum an ke anuttin a-Karbi atum along ta arpu do-etlo apot, non labangso kachesong ta, kachesong kecheng ke mane atum si chenglo mane, tame eman kedo ke Karbi pu atum an ke eman dorapetlo. Karbi pu atum an abangke ardi dorapetlo, Karbi pu atum an abangke emahang klarapetlo. Apotsi, anuttin abang tame laso abang chesik mek-et pen dopo lapen anuttin ta pachetak pusi ning theklo. Lasi, do-an a-Karbi atum tame anuttin ta ladak kedo-an atum abangke pini komane atum nangjapo, komane atum abang nangthan ponpo pu kali si anuttin dak atum an ke songjapo, songjapi sai, songjapo, songjapi sai selo. Pini laso kachesong kecheng pen poho nangkarvakji, nangkeroji, nangkarchoji aphan monit atum kachesik mek-et kedo-et sai se tame pini laso kachesong amen pen badu inut bang apang pu aphan ta poho charvak nangji pu itum chipu abang avelang lapen poho charvak longlelang pini arni an ta. Pi apotlo pulo tangte laso kachesong ke, laso kachesong amen pen jongsi mane aphan man pithuji pulote Recho Rong Asar Habe Pinpo aphan man pithu nang tame rat aso ma rat aso aphan chadi abangke ilitum angbong abangke thalang. Mo apor doji. Apotsi ilitum kedamtang apor an ke, kechokche do-an ta chepakeng pon seroi nang, kechokche do-an ta chidia pon seroi nang, kechokche do-an ta chepakeng pon seroi nang, kechokche do-an ta chepangthek pon seroi lapen phurkimo kimi abang halaso abang ilitum ingthur pon seroi nang. Lasi Karbi Anglong along non lang nang pulo tangte Karbi atum aphan isap, ilitum aphan ardi nangkepi lapen nangkaphere koson ma hala abang itum abang theklonglo, lapen itum chechinilo. Hala asonthotsi arongtin, ahavartin, adontin, alongritin, ahithitin si Karbi atum kachepathe, Karbi atum kachinghon, Karbi atum kacheja, Karbi atum kachingri. Halaso Karbi kachetorapet kachinghon abang jongsi, ilitum jongsi jatanglo lapen pangchengtanglo pulo tangte, komatne a-Karbi ilitum aphansi pini nangkangchekji, komane aphansi itum aphan ari nangchirungji, elongle phelang nangkithiji, ephansi pini nangkeberji, komane asar ilitum aso angjir atum, komane atheso kejor sak pilam lam ni tang hapu, komane ilitum aphan ari nangchirungre aphan batai suri, batai pharo matha nangji. Laso angdeng non Karbi Anglong nangle-elo. Lasi labangke itum pamep nangne. Laso abangke pamep nangne. Apotsi rat ameipi kedoji labangke phelangpi hunger strike mane choche junje kachesong achatai alongsi hala abang doponpo. Arni abangke niphai thomkep pu mo pen itum chethanlo, lasi anuttin along arpu diat po labangke poster mukha kaprek prek abangke penap along pen nanglitum long-ik tahai po, lasi halaso abangke longlo pulote laso arni abangke hithi kulat tame jongsi akenangsot pulo tangte methang methang hithi kulat tame, chingkir ponsi methang asai chibisi halaso along abangke kachingki kachethan chingvai aphan rat do-an abangke edon inut. Atok anu havar ingkoi ra throk a-Karbi atum edon inut. Pakali pulo tangte edon inut pen anpar jongsi ake-ong dothulang pu hata ta mithu ongchot alamlo. Hala abanglo. Lasi Volongkom Aji along abangke atumi eviction klem pon-iklo. Atumi tumi dik eviction klem pon-iklo. Non keklem pon nangji dothulang, non, don kep krepho dothiklang pusi puthe ladak la Karbi atum konane konane asapso, kacherap dokok pusi ladak non konane abangke akasiksak dokok pu abangsi, birta long pon lasi. Hala abangke non phase 2 abangke dak abang, eviction puthot klem pon thuji pu halaso abangsi, alanglitum ahin pen pachini pon-iklo. Lasonthotsi eviction keklem nanglang konatsi dolang ma, keklemkledet konat ma, akechokche konat ma, akelele konat ma, ning kangsamse konat ma, kopi ason ma kedo abangke hala rat ameipi along ladak abang le itum do-an alam ta dak le itum chingki nang, jongsi rat pen chedon sar jongsi chesong pon nang pulo tangte halaso arni itum kachesong abang pedo pon kok nang. Halalo jasemet pet ke. Lasi penang atum ke Assamese atum kaprek prek akhei atum nang, atum na do-ikpik jo. Lasi, neli Assamese pen abang puthot alanglitum aphan abang kachingki chethan abang pedo pon-ik thu-ikpo lasi, mutpi abang live lo lasi live nangkelang do-an atum aphan tame choro-iklo, chero seroi nang, chinghon seroi nang, non abang kachero-i apor ta kali, kachirung nangji apor ta kali, lapen kachepathe nangji apor ta kali, non abangke ilitum ahin pen, ilitum ahin pen, Kopima keklem pon nangji, akesung, hala akesung aphan chini chot nang. Mo jokdet aphi le chero nang, jokdet aphi le chepathe nang, pohot tame charvak nang. Halabanglo jasemet pen. Lasi, বিশেষকে উচ্ছেদখিনি এতিয়া হৈ আছে আৰু হ'বলগীয়া আছে। বিশেষ মই নিজৰ কাৰ্বি ভাই বন্ধুসকলৰ লগত আমি কাৰ্বি ভাষাৰে আমি কথা পাতি আছো। আমি উচ্ছেদৰ বিষয়টো লৈ পেলাই যিহেতু আমি আৰম্ভণিৰ পৰা কৈছো যে গণসমাৱেশ হ'ব, সেই গণসমাৱেশতহে গোটেইখিনি চৰকাৰে যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, যিটো সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে, সেইটো কিমান কাৰ্যকৰী হৈছে হোৱা নাই, আমি সন্তুষ্ট হৈছো হোৱা নাই, সেইটো লৈ পেলাই যিটো আৰম্ভণি ৰাইজৰ মাজৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে, ৰাইজৰ মতামত লৈ পেলাই, অভিমত লৈ পেলাই, আমি আন্দোলনত আমি আগভাগ লৈছো বা আগুৱাই গৈছো। ঠিক তেনেদৰে এই আজিলৈকে চৰকাৰে যিবোৰ সিদ্ধান্ত লৈছে, যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেই কাৰ্যকৰী কিমান কৰিছে কৰা নাই, সেইটো ৰাইজৰ মাজতে আমি বহি গোটেই ক্ষেত্ৰত আমি আলোচনা কৰিব গৈ আছো। সেইটো। সেয়েহে উচ্ছেদখিনি এতিয়া যোৱাকালি পৰহি ফেজ 1 বকলীয়াঘাটত উচ্ছেদ হৈছে। আৰু সেই উচ্ছেদটো হোৱা বুলি কোনো এটা জাতিৰ মাজত সংঘাত হ'বলগীয়া তেনেকে কোনো ধৰণৰ কথা নাই। ধৰ্মীয়ৰ কথা তাত ক'ৰবাত জড়িত হ'ব লাগে, সেইটোও কোনো কথা নাই। এটা কথা স্পষ্ট যে এইখিনি আমি আৰম্ভণিৰ পৰা এটা কথা কৈ আহিছো, এই আন্দোলন কোনো এটা নিৰ্দিষ্ট জাতি বা ধৰ্মৰ বিৰোধিতা কৰা বা বেয়া পোৱা সেইটো নহয়। আমাৰ স্থিতি এটাই যে আমি অবৈধ বেদখলকাৰীৰ প্ৰতিহে আমি মাত মাতি আছো। সেই অবৈধ বেদখলকাৰীৰ কাৰণে কেনেকে যে আমি সংখ্যালঘুত পৰিণত হৈছো, কেনেকে যে আমাৰ সামাজিক, অৰ্থনৈতিক, ৰাজনৈতিকৰ অধিকাৰ কেনেকে যে হেৰুৱাই গৈ আছে, এই গোটেই বিষয়টো লৈ পেলাই যিহেতু আমি আলোচনা কৰি আছো, সেইকাৰণে আমি গোটেইখিনি আন্দোলন কৰিছো। সেইকাৰণে উচ্ছেদ আৰু হ'বলগীয়া বহুতখিনি আছে। সেইকাৰণে মোৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া বা ফেচবুকৰ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আৰু আমি কিছুমান কথা প্ৰকাশ কৰিব গৈ আছো যে কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি অবৈধ বেদখলকাৰী যিমানখিনি আছে, কাৰ্বি আংলঙত অবৈধ বেদখলকাৰী যিমানখিনি আছে, আপোনালোকে যিমান সোনকালে পাৰে আপোনালোকে নিজৰ ঠাইখিনি আপোনালোকে সলনি কৰক, মাটি অন্য ঠাইত আপোনালোকে লোৱা আৰম্ভ কৰক, কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত উচ্ছেদ হ'ব গৈ আছে, উচ্ছেদ হ'বই কাৰ্বি আংলঙত আৰু কাৰ্বি আংলঙত উচ্ছেদ হ'ব গৈ আছে। সেইটো মাত্ৰ আৰম্ভণিহে। বকলীয়াঘাটত 350 বিঘা যিটো মাটি উচ্ছেদ কৰিছে, এইটো মাত্ৰ আৰম্ভণিহে আৰু উচ্ছেদ হ'ব গৈ আছে। আৰু যেতিয়ালৈকে উচ্ছেদ নহয়, আৰম্ভণিত মাত্ৰ 9-10জন অনশনত আছিলে, এতিয়া হাজাৰৰ সংখ্যাত অনশনত বহিব। আৰু এইখিনিতেই এটা কথা ক'ব বিচাৰিছো, গোটেই অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলে একেলগে মাত মাতাৰ কাৰণে কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা মানে অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলৰ সমস্যা বুলি এটা চিন্তাধাৰা, এটা বাৰ্তা গোটেই অসমত বিয়পাৰ কাৰণে আচলতে আজি এই খিলঞ্জীয়াসকলৰ এটা পৰ্যায়লৈকে জয় হোৱা বুলি আমি দেখিছো। সেয়েহে উচ্ছেদ হৈ আছে আৰু হ'বলগীয়া বহুখিনি আছে। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙত অবৈধ বেদখলকাৰী যিসকল লোক আছে, বিহাৰী হওক, মুছলিম হওক, বেংগলী হওক বা অন্য জাতি নহওক কিয়, আপোনালোকে যিমান সোনকালে পাৰে নিজৰ স্থান, নিজৰ জাগা, মাটি, গোটেইখিনি নিজৰ ভেটিবোৰ আপোনালোকে সলনি কৰিব চেষ্টা কৰক। নহ'লে আৰু হঠাতে হোৱা বুলি আপোনালোকে আকৌ কিছুমান অসুবিধা আকৌ হ'ব পাৰে। আৰু এইখিনিতে আৰু এটা কথা আপোনালোকে নিজে উপলব্ধি কৰা এটা প্ৰয়োজন আছে, যিহেতু আপোনালোকে অবৈধ বেদখলকাৰী যিসকল আছে, আপোনালোকে নিজেও জানে যে এইখিনি মাটি চৰকাৰৰ ভূমি, এইখিনি য'ত বসবাস কৰিছে, বেদখল হিচাপে য'ত, যদিহে মানে বসবাস কৰি আছে, সেইটোত উচ্ছেদ হ'বই বুলি আপোনালোকে জনাৰ পাছত যদি আপোনালোকে দখল কৰিছে, সেইটো আপোনালোকৰ ভুল। আমাৰ ইয়াত বেয়া পাবলগীয়া কোনো কথা নাই। আৰু আমাৰ মাজত যদি ক'ৰবাত হিউমেনিটি, ক'ৰবাত আমাৰ মাজতো মানৱতাৰ যিটো আদৰ্শ, সেইটো আমাৰ মনতো আছে, আমাৰ মাজতো সেইখিনি কথা আছে। আমি বাৰংবাৰ আমি আগৰ পৰা কৈ আহিছো, কাৰ্বি আংলঙত যিসকল লোকে পুৰণি যিসকল অনা অসমীয়া লোকসকল আছে, বিহাৰী হওক, বেংগলী হওক, আমি পুৰণা যিসকল আছে, আমি এওঁলোকক আমি বেয়া নাপাওঁ। এওঁলোকৰ লগত আমাৰ সম্পৰ্ক আছে, ভাল সম্পৰ্ক আছে। হাওৰাঘাটত থকা হওক, বকলীয়াঘাটত থকা হওক, বা খেৰণিতে থকা হওক, বিহাৰী হওক, বেংগলী হওক, এওঁলোকৰ লগত আমাৰ ভাল সম্পৰ্ক আছে। আমি আজি বেদখলকাৰীৰ কাৰণে লাগিছে বুলি আমি গোটেই বেংগলী বিহাৰীসকলৰ লগত বা অনা অসমীয়াসকলৰ লগত যে আমাৰ বেয়া সম্পৰ্ক আছে, সেইটো নহয়। পুৰণা যিসকল বাসিন্দা আছে, এওঁলোকৰ লগত আজিও আমাৰ ভাল সম্পৰ্ক আছে, আজিও আমাৰ সহযোগত আছে। প্ৰায় বেংগলী বিহাৰীসকলৰ আমাৰ সহযোগত আছে, আমাক সমৰ্থনো কৰে। কথাও হৈ থাকে, কিন্তু বস্তুটো কি হয়, বেদখলকাৰী মানে বেদখলকাৰী। সেইটো আপোনালোকে বিবেচনা কৰক, আপোনালোকে বুজক। কিন্তু এইখিনিতে এটা কথা স্পষ্ট কথা, কাৰ্বি আংলং অসম বুলি কৈছো, খিলঞ্জীয়াসকলৰ নেতৃত্ব চলিব, খিলঞ্জীয়াসকলৰ দাদাগিৰি চলিব। তাত অসমীয়া, কাৰ্বি, ডিমাচা, বড়ো, তিৱা, মিচিং, মৰাণ, মটক, আহোম গোটেইখিনি খিলঞ্জীয়া আছে। খিলঞ্জীয়াসকলৰ দাদাগিৰি চলিব, খিলঞ্জীয়াসকলৰ নেতৃত্ব চলিব, সেইটো স্পষ্ট কথা। সেইকাৰণে কোনোবা যে বহিৰাগত লোকসকলে বোলে ইয়াত আহিব, ইয়াত আহি পেলাই যে আমাক Chinese go back বুলি ক'ব, আমাক ঠাট্টা কৰিব, আমাক দমন কৰিব, আমাক go back ক'ব, সেইটো কেতিয়া আমি ধৈৰ্য কৰিব নোৱাৰো, আমি কেতিয়াও সেইটো আমি বহিব নোৱাৰো।